Kali ini kita berburu burung pinilan di sawah seperti ini. Burung pinilan atau tikus merah. Baru adanya burung pinilan doang. Mudah-mudahan target kita banyak. Dukung channel saya The Rondes Hunter agar terus berkembang dan baik lagi. Oke bro, jangan lupa subscribe, komen juga, like, dan tonton sampai habis video saya bro. Dan saya juga begitu akan menonton video kalian sampai habis. Kita lanjut pemburuan kita di sore hari ini. Oke bro, mantap. Tikus merah bro. Ini burung tikus merah atau penit kalau di sini nyebutnya.